साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। त्वमेव माता च पिता त्वमेव बन्धुश्च सखा त्वमेव विद्या द्रविणं त्वमेव सर्वं मम देव। जे उत्पत्ति स्थिति लय करे वेदोस्तुति उच्चरे, जेनारोम सुछिद्रमाणुसमा ब्रह्मांड कोटि फरे। माया काळ रवि शशि सुरगणो आज्ञानलोपेक्षण, एवाक्षरधाम्ना अधिपति श्री स्वामी नारायण। जनि अमृतवाणी तो वही रही साक्षात् महिमा रूपे, जनि ब्राह्मी स्थिति अहोलिन करे सुभव्य अक्षर पदे। शरणागत निज अल्प जीव सहुना श्रेयार्थ तत्पर रहे, काका स्नेहल सिंधु दिव्य विभुने हय्यों तो वंदन करे। सजानंद स्वामी महाराजनी जय। सर्वे गुणातीत स्वरूपोनी जय जय जय। प्रगट ब्रह्म स्वरूप काकाजी महाराज, पप्पाजी महाराज, स्नेहल सिंधु दिव्य बंधु, शताब्दी पर्व महोत्सवनी जय जय जय। प्रगट ब्रह्म स्वरूप हरिप्रसाद स्वामी महाराज, आत्मीय युवा महोत्सवनी जय जय जय। प्रगट ब्रह्म स्वरूप जसभाई साहेब संत आज्ञा पर्व महोत्सवनी जय जय जय। सद्गुरुदेव की जय जय जय। आज के आनंद की जय जय जय। આજે સરસ બાપુ પધાર્યા અને ફ્રાઈડેની સભા. yesterday બાપુ came, we had our બહેનો ભાઈઓ સભા, and then not everybody could make it during weekdays. So today we have all come, and we have today Bapu's darshan after long many months. રાજુભાઈ તમને બાપુ યાદ કરે છે? સ્મિતાબેનને તમને? We were just coming in the car today, you know. અમે ગાડીમાં આવતા હતા. અમારા ચંદ્રકાંતભાઈ છે, he is listening to a lot of discourses from different saints. So there is one discourse that he was listening, and it was a college-bound students, high school students listening to Swamiji's discourse, and Swamiji talks about Swaminarayan Bhagavan's incidences, all the Lila Charitra, you know. So one of the Lila Charitra was that there was one devotee in the time of Swaminarayan Bhagavan. His name was Vashram Suthar. Right, Chandrakant Bhai? Yeah. So one day he saw hundreds and thousands of ants coming out from the ground, and he was always tuned with Swaminarayan Bhagavan, you know. So Swaminarayan Bhagavan had said, you know, that our purpose to come here is to liberate all these souls, to give them the proper liberation, kalyan, and take them to Akshardham.
So Vashram Sudhar thinks that all these ants, hundreds and thousands of these ants, when would they have their kalyanno? When would they have kalyanno? એમનું કલ્યાણ ક્યારે થશે? આ કીડીઓ છે, કીડીઓનો રાફડો, એનું ભગવાન ક્યારે કલ્યાણ કરશે? આટલા બધા જીવોનું કલ્યાણ કરવા ભગવાન આવ્યા છે તો. And moment all these ants liberated as a divine souls and the aeroplanes came and took them to Akshardham. They got liberated. What a great fortune to those ants, right? કીડીઓનું કેટલું ભાગ્ય કે એના કલ્યાણમાં કોઈ બાકી રહ્યું નહીં, સીધું કલ્યાણ થઈ ગયું. So now this was the story this Swami was talking, to this college and high school students, Then they had a question answer session, If they have any questions, they can ask Swami, So one college student got up and he asked Swami, કે સ્વામી, સ્વામિનારાયણ ભગવાનના ટાઈમની અંદર વશરામ સુથારે આ કીડીઓનું તો કલ્યાણ કરી દીધું. They did not do anything, They had not done any satsang or any tap or any ekadashi or any dieting or anything, And we have been doing all these things. And still, it would take 3, 4, 5 births, maybe more, for our liberation, for our kalyana. So isn't God unfair? ભગવાન આવું કેવું કરે છે? ભગવાને અમારું તો કલ્યાણ કરવું જોઈએ પહેલું કે છે, પેલાને કીડીઓના કલ્યાણ પહેલાં અમારી તો વાત થવી જોઈએ કે છે. આવો પેલા સંતને સવાલ પૂછ્યો એનો. સંતે સરસ જવાબ આપ્યો એનો. The saint answered that God is the king. સ્વામિનારાયણ ભગવાન ઇઝ માલિક. જે ચાહે કરી શકે ભાઈ, Whatever he wants to do, he can do it, He has that authority, he has power, He is everything, He is above all these things, So, એ ટાઈમમાં કીડીઓનું કલ્યાણ ભગવાનના પ્રતાપે થઈ ગયું કે છે. એટલે ચંદ્રકાંતભાઈ પૂછતા હતા મને, he was asking me, કે આપણા બધાના કલ્યાણ આવા કેમ છે? એ એમની લાઈનમાં પેલા કોલેજ સ્ટુડન્ટની લાઈનમાં ભળી ગયા, અમારી સાથે એવી વાત કરવા માંડ્યા, કે ભાઈ અમારો નંબર, આપણો નંબર ક્યાં ગયો ભાઈ? એટલે કીડીઓનો નંબર ખાધો ને. Those ants became so fortunate, and why not me, Chandrakant bhai, ચંદ્રકાંત ભાઈનો સવાલ બી સારો છે. પછી અમે ડિસ્કશન કરતા હતા. મેં કહું, એમણે વાત કરી સંતે, સરસ વાત છે, ઇટ ઇઝ અ ગુડ પોઈન્ટ, પણ ટુ ધી કોલેજ માઇન્ડ, to the educated mass, we have to give something that could be touching to them, soothing to them, એને કંઈક ટચ કરે, એને કંઈક ઇન્સ્પાયર કરે, એવી વાત કરીએ ને તો એનો રસ જાગે, એને વધારે ગમે. And that is Bapu's style, Bapu would talk just like, અમારા ભાવેશભાઈ કહ્યું, NG said, ભાવનાબેન said, that he is reading our feelings and our thoughts, and he come down to our level, I will continue this, but this morning, we were doing, after, satsang, we were doing arti, and Bapu had arti. And our Parikshit Bhai had come with his prince, Varni. And that Varni is now knowing,
mandir and he likes the background and all that, you know. He's not going to go to jungle, huh? He's going to enjoy. But after doing Aarti, Bapu turns to Varni, you know. A little less than a year old, Mukta, you know. And with that feeling, you know, that he is also a liberated soul and he is doing Aarti, Bapu is doing Aarti of Varni. And sometimes you feel that, you know, maybe you want to keep this fire little bit, you know, about a couple of feet away from a boy, you know. Bapu is 2 inches within his eyes, you know. And that Varni is enjoying, you know. But what I was observing, you know, that Bapu sees even that youngster with that eyes of divinity, you know, with that eyes of spirituality, you know, that devotee, that Mukta has come to this mandir, that Mukta is born into this divine family, must be a elevated soul. See, we think the other way, you know, that if somebody does a lot of penance and long beard and, you know, all these things, then we would say, yeah, maybe he is this right person. You know. But if he does not remember God or if he does not keep God in his mind, then all these things is ego, inflating his ego, you know, or her ego, you know, by doing all these things, you know. So there is a difference in perception, difference in view, you know. And it is not just from today, you know. This is in his genetics, in his blood, you know. He was going for the exam in the college of first year, that if he gets first class, then he can be entered into the engineering college. Today, just like to become doctor, you know, to get into medical school or computer school is so hard, right? At that time, it was engineering school. It was challenging in our time, you know. Bapu and I are about same age, you know. I'm a little bit older, you know. But Bapu is always, you know, focused towards how to get first class by not only reading or working hard, but by the grace of divine saints. And his father and his father's friend, they would come and talk about Kakaji and Yogi Bapa, you know. They are such a divine entity that if they bless you, it would happen. If they say that you will get first class, you will get first class. No matter what happens, you know. So Bapu went to Yogi Bapa, you know. And bow down and say, Bapa, I have come here with one wish, you know, to secure first class. And Bapa is talking different. Bapa is not listening to first class, you know. Bapa says, you are very handsome. You are very obedient. You fit into our satsang. And you are capable of becoming sadhu. First meeting, you know. Please tell me that you will become sadhu. Bapa is telling him that, please tell me, you know, you will become sadhu, you know. Bapu says, what is this, you know? I am here for first class and he is talking something else, you know. But that was his previous relationship, you know, with Gunatit saints, you know. So that relationship, Yogi Bapa knew, you know. Yogi Bapa had all those Chaitanya, you know, he knew, you know. And they get drawn like a magnet, you know, to him, you know. And he became, you know. And then he had given the task to have a sabha, you know, just like what we are doing sabha. But at that time, you know, it was new, you know, it was new chapter by Yogi Bapa, you know. And in Bombay, Kandivali, where Bapu was raised, you know, Bapu had a lot of friends.
But Bapu was not interested in Sabha or doing Swaminarayan. But when Yogi Bapa and Kakaji and other Gunati Swarups told that we should do Sabha, he started Sabha. And there he got the blessings from Yogiji Maharaj. That you would make 125 very elevated divine entities from Kandivali and outside, and you will become their inspirer, their leader. And that had happened in Kandivali. We are seeing today, Bharat Bhai, Vasi Bhai, Arun Bhai, all those, Raju Bhai, all those were under Bapu's shelter and they joined, And today one Bharat Bhai is equal to 100,000, maybe. So Bapa's blessing is already working, One Vasi Bhai is many. So this is the character, this is the quality that Bapu is carrying, Many times I have said also, that yes, it was good that Kakaji came to America and Kakaji blessed our family, blessed Chicago, But by the company of Bapu, by the association with Bapu, I have learned a lot, I have acquired a lot, And even though people say that we have different nature, we have different style, but it's from the extrovert vision, When you look extrovert vision, then you think that we have different style, But if you look total, in and out, then whatever I have, in and out, you put a bundle, and whatever Bapu has in and out, you put a bundle, and you balance, it would be very, very same, So, we have to think from a different perspective. We have to think from a different point of view, And if we think in a way how a divine saints, divine entities look and work and bless and pray, then we would do that also, So now coming back to, our Chandrakant Bhai's discussion, our Chandrakant Bhaiએ પૂછ્યું, કે ભાઈ પેલા વશરામ ભાઈએ કીડીઓનો સંકલ્પ કર્યો અને એને બધાને અક્ષરધામ મળી ગયું અને આ ભાઈને કોલેજ બાઉન્ડ હતા એમને 4-5 જન્મની વાત કરતા હતા કે છે તો એનો શું આપણે વિચાર કરવો એના ઉપર શું આપણે ડિસ્કશન કરવું એમ મેં કહું ભાઈ એણે વાત કરી સંતે વાત કરી એ સરસ કે ભગવાન સર્વોપરી છે ભગવાન બાદશાહ છે એ જે ધારે એ કરે પણ એની અંદરનું એક રહસ્ય છે એ રહસ્ય આપણે પકડવાનું છે એ રહસ્ય શું છે એવા ભગવદીનો પ્રસંગ એ કીડીઓને વશરામ સુતારનો સંબંધ થયો એ સંબંધે કરીને એનું કલ્યાણ થઈ ગયું એટલે એ કોલેજ બાઉન્ડ સ્ટુડન્ટને આપણે એવું કહેવું જોઈએ કે તું એવા કોઈક વશરામ સુથારને ખોરી લે ભાઈ તું એવા કોઈક ભગવતીને ખોરી લે કે જેને તારે કરીને તારી 4 જન્મની હજુ ડાઉટફુલ લાઈફનું છે કે હું 4 જન્મ સુધી તો હજુ ભટકવાનો છું એ તારું નીકળી જાય પહેલું અને આને આ જન્મે કલ્યાણ પાક્કું છે કેવું શું કેવું છે ઇન્દિરાબેન કેટલા જન્મે કલ્યાણ લો હજુ તો વરસે નથી થયું સત્સંગમાં આવે અને કેટલી વાત કરે છે અને પાછા છે એવા મારા બારા સમજાણ ધૂન જોરદાર કરે છે એમને લઈને મારા નવીનભાઈ પીગળ્યા એવું છે નવીનભાઈ એવું નથી ના પણ તમે એવું નથી કહ્યું ને એમાં તમને માર્ક ઓછા મળી જાય એટલે કહું છું કારણ કે તમે કહેવા માગો છો એમ કહેવા માગો છો કે એને લીધે નથી પીગળ્યા
પણ કોઈક બીજો વિચાર કે પીગળ્યા જ નથી તો શું થાય? બેવ થાય ને, એવું નથી, આમાં બેવ આવી ગયો ને એટલે આપણે હા પાડી દેવી. ખરી વાત છે કે એમને થોડા ટકા વધારે મળે, શું વાંધો છે, આપણે એમ આપી દીધા. તો કહેવાનો શું અર્થ છે કે આપણે પણ એવા કોઈક ભગવદીનો પ્રસંગ થાય તો આપણા બધા ચક્કર કપાઈ જાય. આપણને એવા કોઈ ભગવદી સાથે એવો હેત થઈ જાય, એવા ગુણાતીત સંત સાથે હેત થઈ જાય તો પ્રભુ આપી જ દે. પ્રભુ બધું જ ખાલી કરી આપે, ઠાલવી દે એનું. એટલે આજે બાપુ થોડાક થાકેલા બી છે. આજે એમને આરામ થયો નથી આખો દિવસ. અશ્વમેઘ યજ્ઞના ફળ ચાલે ગાડીના પંડ્યા ફરે એટલા. પણ આપણે સરસ સન્ડે બી વધારે વાતો કરીશું. આપણે બાપુના બી સરસ આશીર્વાદ લઈએ. અને મને વિચારો તો બીજા એક બે હરિભક્તો બોલે, પણ પહેલાં બાપુના આશીર્વાદ લઈએ. સરસ. સજાનંદ સ્વામી મહારાજની